Malɛ ji̱ Kuɔth. Ci nɛ yɛ welcome kä Nuer Sabbath School lesson ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛn kɔn a ŋi̱i̱c. Te kɔn kä quarter ɛn nhiam kɛ 2024. Bok ŋi̱i̱c kɔn the Book of Psalms ki bok David, ɛ jɛn ŋi̱i̱c kɔn kɛ jɛ mɔ kɛ kɛn kɔr pɛth ni da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti. Ɛ walɛ ɛ Sunday, cäŋ kä 14 kä pay 1, 2024. Ci loc kɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia time ɛmɛ cia ka̱n kɛ ɣöö banɛ riet gua̱a̱ndan, banɛ kɛ ben ŋi̱eec kɛɛl. Ɛn plan in ci nɛ lat kɛ jɛn lesson ɛmɛ jɛn ɣöö rɛy cäŋ banɛ ja ɣɔ̱nɛ ɣöö dee kɔr cum kɛ ɣöö banɛ jal kɛɛl kɛ Kuoth, banɛ kɛ study kɛ cäŋ kɛ cäŋ, so walɛ banɛ Sunday lɛl, bi nɛy study ni te kɔ̱kiɛn ba kɛ lɛ nyɔk thöpni kɛ rɛy ni̱ni tin bä. So ci lɔcdä tɛth ɛ walɛ kɛ ɣöö cia ben, banɛ ŋi̱i̱c ɛmɛ, banɛ jɛ mɛ lɛl kɛɛl. Ram ɛn bi ben kä kɔn kɛ nhiam ɛn bi summary, Sabbath afternoon summary kɛnɛ Sunday, ram ɛn bi ben ka̱m kɔn ɛ Pastor Gatcut, ɛ jɛn bi ben ɔ. So kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ welcome kɛ ɣöö bɛ lesson dan bɛ ben introduce kä bɛ kɔn cu naŋ kä cäŋ in jol, which is Sunday. Bia cu tekɛ mal kɛ li̱eŋdan kɛ jɛ, bia buɔ̱ŋnikun cu ka̱n, kä banɛ cu kuën kɛɛl. Ɛn ci nɛ yɛ welcome, Baba Gatcut, ca gua̱a̱th duun ɛmɛ, bi Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱, inɔnɔ. Ji̱n ɛ kä mute yɔ. Ca bak mal. Ɛn banɛ Kuoth la tɛth lɔaac kɛ ɣöö cɛ kɔn yop rɛy niɛn rɛy wäär kä kɛɛliw. Kä cɛ kɔn lɛ nööŋ rɛy buɔy kä ca̱ŋ jol ɛmɛ kä juɔk. Ce̱tkɛ min canɛ liŋ, nin banɛ ŋi̱eec ɛn walɛ nɛmɛ kä buk ŋi̱i̱c kä min ca ka̱m kɔn kɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k ɛ ruec Kua̱r. Ɛ jɛn banɛ ŋi̱eec ɛn walɛ mɔ. Banɛ wä kä min banɛ lar rɔ, min ruac kɔn kɛ kui̱di ce̱tkɛ min banɛ rɔm kɛ wi̱dan. Pali yɔ. Banɛ jek diit cuk 43 bɛth 1. Ɛ kɛn kɔn ni kuɛn laŋnɛ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ji̱ thia̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɔ ben nhiamdu Kuäär kɛ lɛr loc tɛth mi di̱i̱t kɛ wi̱c ci tëkdɛ yuɔp kä ciɛ gaŋ rɛy thaani wäär kä diaal. Kä ci kɔ lunduŋ rɛy buɔy kɛnɛ mɛ. Däth ni tëkdɛ tet kä du rɛy buɔy kɛnɛ mɛ kɛ wi̱c bi tëkdɛ gaŋ kä bi yuɔp. Kä min go̱o̱rɛ nɛy ɛ bi lɛt kä kɔ rɛy kuän kä da̱a̱k kɛ buk ŋi̱i̱c kɛnɛ mɛ. Kɛ ɣöö bikɛ bo̱th kɛ yiëëdu min gɔaa ɛ rɛl rɔ kɛ ɣöö bikɛ cop lɔcda. Gua̱thni diaal ti bakɛ kɛ liŋ thi̱n tɔ Kuäär. Teni kɛɛl kɛ nɛɛku diaal. Yuɔpkɛ kä gaŋkɛ. Nɛy diaal tin tekɛ duaali kɛnɛ juath. Kɛnɛ nɛy tin jath lo̱ckiɛn teni kɛɛl kɛ kɛ bumkɛ kɛ moc kɛ pal puɔ̱ny. Bi te kɛɛl kɛ nɛy ti ŋi̱i̱c tɔ kɛn rɛy ni̱ni juɔkä ti̱ti̱ tin bi wä kɛ kɔ. Bi nɛy tok kɛ cäŋ kä kɛl ɛn walɛ. Ɛn di bia bi te kɛɛl kɛ kɔ Kuäär kɛ bo̱th nɛy kɛ luaŋdu. Bi Yiëë thukädu mɛn gɔaa bɛ rɛyda kä bak te rɛydu. Ti nɛy ti diaal ciöt Yecu Kuäär mi dee. Ɛnɔnɔ, ɛnɔnɔ. Min banɛ liŋ wanɛ mɛ kä bokdan in ca ka̱m kɔn banɛ rɔm kɛ wi̱dan. Min ci Kuäär Kuoth a lar wanɛ mɛ ɣöö Kuäär ni Kuoth ruecɛ jɛn ca ruɔ̱ny kɛ gɔɔy wutä kɛnɛ buɔ̱m. Kä jɛn cɛ ɣɔw cak kä thilɛ mi bi jɛ guany. Ya, mɛ canɛ liŋ wanɛ mɛ ya. Kɛn bɛth mɛ min ŋi̱i̱c bok din kɔn kɛ jɛ. Ɛ ɣöö Kuoth ruec kä Kuäär. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ Kuäär, tëëkɛ ti lät Kuoth kɛ ti ci naath kɛ dee luäŋ kɛ lätni. Tin lät Kuoth kɛ rɛy tëëkädɛ Kuoth lukɛ naath. Kuoth gaŋɛ naath. Kuoth moc naath kɛ muc. Kuoth moc ram mi ci mi gua̱c kɛ min carɛ la̱t moc jɛ kɛ riɛk. Kuoth kuɛ diɛɛr kɛ kui̱ naath kiɛ ti̱i̱t ɛ naath rɛy tëëkä mi dee kɛn thi̱n. Te diaal ti lät Kuoth kɛ tekɛ kɛ luɔ̱ɔ̱n kɛn diaal. Min luk Kuoth ɛ naath, luk ɛ naath kɛ duer kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ku tëëkɛ ti lat kɛ ti ci wä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ben go̱o̱r Kuoth ɛ i̱ dee cieŋ kɛ kɔn. Bi Kuoth naath dhil luk cɛ na mac kɛ gɔykiɛn tin ci kɛn kɛ lat. Kä cɛ na moc cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ dueerkiɛn tin ci kɛn kɛ lat. Lunu lukɛ nɛy diaal ɛ päär. Kuoth gaŋɛ kɔn. Gaŋɛ ɣöö kɛɛliw cɛ gaŋ ni ram kɛl. Gaŋɛ kɔn kɛ riɛk diaal ti la cɛy-tan ka rialikä kɛ kui̱ nɛyni diaal tin ci Kuoth kɛ cak. Kɛ ɣöö Kuoth tëëkɛ kɔ̱a̱c lɔaac go̱o̱rɛ jɛ dee nɛy diaal rit. Dee kɛ ben rɛy kɛn kä min cɛ rialikä kɛ kui̱ nɛyni diaal. Ku dee jɔw dee ruacdɛ liŋ kä dee thuk kä ti gɔw tin ci ŋun dee kɛ guɔ. Kuoth mucɛ na kämɛ na muc a päär. Muc tin käm Kuoth kɛ naath a päär. Cɛ kɔn poth kɛ wä banɛ rɔ kuay. Kuoth mucɛ kɔn muc ce̱tkɛ mi lɛp cieŋ, mi lɛp cieŋ kä dɛm nhial. Thilɛ dhɔr kɛl mi la nhial a go̱o̱l kiɛ la lɛp caŋ a go̱o̱l. Kä mi kɔn ti diaal ti ro̱ŋ ti cɛ rialikä ni cakɛ ɣɔaa kɛ kui̱ tëëkɛ ɣöö ba kɛ jek ni diaal ɛ päär. Kɛ muc kɛn tɔ̱tɔ̱ ti cɛ ka̱m nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuoth bä mucɛ nɛy ti la̱t kɛ dueer kɛ rik. Ce̱tkɛ ɣɔw tëëkɛ rik ti ŋuan ti jekɛ. Kä rik ti ŋuan tin ben rɛy ɣɔaa. Jekɛ ji̱ ŋa̱thkä kä jekɛ nɛy tin thil ŋa̱th. Lun ɣöö jekɛ rik tɔ̱tɔ̱ a päär kɛn diaal. Rɛy tëëkɛ min di kɛn thi̱n. Rik kukɛ lɛ ben kä ŋa? Rik bäkɛ kä gua̱n jiäkni. Kɛ gua̱n jiäkni go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi ba bɛl Kuoth rik diaal ti bäkɛ kä Kuoth. Guɔth la pälɛ ni riɛk ɣöö mi ca jiäk la̱t bɛ na pal ciaaŋdiɛn ɛ go̱o̱r kɛn mɔ. Bi cɛy-tan rɔ cu rialikä. Dee kɔn mi ciɛ nɔmɔ ŋa̱c kɛ mi ci tuɔɔk kä Job. Ci cɛy-tan moc kɛ riɛk mi di̱i̱t kɛ kɛn tin diaal tin tuɔɔk kä kɔn. Kuoth ti̱i̱t ɛ naath kä diɛɛrɛ kɛ naath. Diɛɛrɛ kɛ kɔn kɛ tin banɛ jek cɛ kɛ rialikä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ mi cikɛ thil bä. A jɛn moc kɔn kɛ tin bi kɔn kɛ cam tɔ, tin bi kɔn kɛ math. Kä kɛn ti diaal jɛ kɔn kɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, jɛ kɔn kɛ kɛ Kuoth. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi kɔn tok kɛ kɔn mi dee lar i̱ ca nɛmɛ lat raan. A ciɛ lɛt Kuoth. Ɛn ti ci Kuoth kɔn kam kɛn ti diaal ti ku ti de kɔn kä nhɔk kɔn ci kä ŋun rɛy tëëkädɛ. Min jɔakdiɛn in bä kɛn tɔ diaal tɔ min luk Kuoth naath, Kuoth tëëkɛ ŋut ti luk kɔn. Ŋut cuŋä min bɛ nɛy diaal guic ɛn ɣöö tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä bɛ nɛy diaal guic ɛn ɣöö tekɛ dueer. Bɛ ŋukdɛ ruacdɛ bɛ cu lath piny. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn kɛn bok ɛ ci kɔn liŋɛ wanɛ mɛ. Banɛ wä kä Tuk ŋi̱i̱ckädan kä cäŋ in jol kä juɔk. Cäŋ in jol kä juɔk. Ruacɛ kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn cak. Thilɛ ram mi pɛr ɔ kɛ ben in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ bendɛ. Ram mi rial kɔn kɛ min ci kɔn cak ɛ kuäär ni Kuoth. Kɛ ɣöö duŋ pɛr an rɔɔdɛ kɛ cak kɛ duɔ̱ɔ̱p. Ɛ duɔ̱ɔ̱p dee raan rɔ pɛr kɛ cak kɛ jɛ mɔ dee ŋot tëë thi̱n ɛmɛn walɛ. Dee ram a bäkɛ bendɛ. Cɛ dee lɛ tuɔɔk in ɣöö bi na tekɛ mɛn kiɛ cɔw kiɛ cieŋ. Dee ram a cua bäkɛ bendɛ gua̱a̱r di min ca rialikä thi̱n ɛ Kuoth. Ca rialikä mɔ ŋɛɛth ɛmɔ a cia Kuoth. Lut ni kɔn diaal bä kɔn kä Kuoth. Ram kɛl ëë ca cak ɛ Kuoth tuut kɛn ŋuɔ̱ɔ̱t ɛ kɛn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kuay tɔ. Buk in banɛ kuën kɛ kui̱dɛ cɛ kɔn thiec inɛ. Ɛ ciök kä bädäk kä diit bäth 4. Cɛ kɔn thiec raan ɛŋu? Kiɛ raan bee i̱di? Lot ni raan cakɛ Kuoth. Raan ci Kuoth ɛ cak kä cɛ cak kui̱ni jɛn kä jaak nhial. Kä cɛ ka̱m ɣöö bɛ nyin Kuɔth diaal bɛ kɛ yop ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Tin diaal tin ci Kuoth kɛ cak, ci Kuoth kɛ la tet kä raan. Yɛn nɛy diaal liŋ ɛn ɛmɛ ti ci Kuoth kɔn cak ɛ kui̱ni kɔn kä jaak nhial. Kä cɛ kɔn ka̱m muc mi bi kɔn ruaac ti diaal ti ci cak ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi cäŋ ca ji̱ la̱th wi̱i̱ nath. Ruecni ala ram mi ŋäc Kuoth. Rɛy tëëkädu mi ti thi̱n ŋäth Kuoth kɛ ɣöö bɛ ji̱ kulɛ bo̱th rɛy rueckädu kiɛ rɛy yieenkädu kɛ kɛn tɔ diaal ca ka̱m mi tɔ. Ɛn ɣöö bikɛ yop. Yop ëë gɔaa ci Kuoth ɛ ka̱m raan ɣöö ben nyin gɔaa yop. A thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl mi dee kɛk kiɛ mi dee tëkdɛ bath. Cɛ dueer ni rɛy kakä kä Eden. Cɛ dueer a woc tet kä raan. Ca wee ci kɔn rɔ dee thiec ni ɣöö Kuoth yɛ ŋa. Ci raan dee go̱ri bi thiec Kuoth yɛ ŋa. Kɛ ŋu ca wee David cɛ dee thiec Kuoth yɛ ŋa. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö Kuäär ni Kuoth kärɔa. Ɛ jɛn ram mi ro̱ŋ kɛ wuɔ̱t kä jɛn ram mi tekɛ lua̱ŋ kä tekɛ luɔt mi tëk naath kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi ci kɔn tëk kɛ Kuoth ku kɔn lɛ tëk kɛ ŋa ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r dɔ̱diɛn mi dee kɔn tëk jɛ kɛ jɛ. La kɔn wä kä kim ni go̱o̱r kɔn pual pua̱ny. Kɛ ɣöö bi pa̱ny kɔn pual. Kɛ ɣöö riɛk kɛ näk puɔ̱ny bɛ ben ala juey. Ɛn juey mi cɛ tekɛ dee wal i̱ ca lɛl ala wal ti bi juey ɛmɔ woc. Ɛ kim bi kɛn puɔ̱ny nan jakä puɔl. Ci kɛn gaŋ ni ɣöö ci raan bi li̱w. Duŋ gaŋ kɛn ɣöö ci raan bi li̱w dee kɔn cu lar canɛ cap mi ci li̱w kɛ na jɛk. Ŋot ɛ cɛ dhal ca jɛk. Ci kim ni tuɔɔk ni kɛ gua̱th ci nan. Thɔl kɛn tha̱a̱ŋ jua̱thni kɛ wuɔc. Ɣöö dee kɛn kɛ jakä puɔl kä lua̱ŋ kɛn tha̱a̱ŋkiɛn. Kä tëë ca nyuɔth Yecu rɛy liawni diaal tëë gööl tëë cɛ la̱t. Tëëkɛ ti ci kim ni dhal kä ci Yecu kɛ wä luäŋ kɛ riet a thiak. Mi cɔɔl ni Kuoth ɛn ɣöö bi puɔ̱nydu pual kɛ ciöt Kuɔth. Amäni ji̱ kɔaarɛ ɛn ti Kuoth kɛ lua̱ŋ kɛ kɛn ti diaal tɔ. Banɛ kuën kä ciökä 8 kä diit bäth 4. Nyɔwän kuën yɛ kɔn. All right. Diit ciökä 8 bäth 4-diɛn. Tëë kä page 449. Cɛ tha̱a̱ŋ nyi buay Kuɔth kɛnɛ wuɔ̱t ran. Bäth 4-diɛn cɛ kulɛ lar gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö kä Diit David ciökä 8 bäth 4-diɛn. Kä ŋɔaani kɛ naath tin cäri kɛ kui̱diɛn. Kɛn gaat naath ti di ti. Kä ŋɔaani ti ti ti. Ti ti ti. Kä kɛ ŋɔaani kɛn naath tin cäri kɛ kui̱diɛn. Kɛn gaat naath ti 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 ti. Amen. Thank you. Ya, mi ci kɔn mi ciën ɛmɔ liŋ, ɛŋu diɛɛr Kuoth kɛ kui̱dan kɛ jɛ mɔ? Ya, Kuoth diɛɛrɛ kɛ kui̱dan kɛ ɣöö raan cɛ cak di, cɛ cak cɛt in tekɛ jɛ. Raan cɛ ka̱m ruec, cɛ ka̱m yɔ̱p ŋɔaani diaal. Ɣöö kɛn nyin kɛ diaal te cɛ cak. Ti tëk kɛnɛ ti ci tëk. Ti jäl kɛnɛ ti ci jäl. Ti nɛn kɛ kɛnɛ ti ca nɛn. Ci Kuoth kɛ la tet kä raan. Ɛn ɣöö bɛ kä yop. Kä ba ruecdiɛn. Lot ni raan jɛ ram cuŋ kɛ gua̱a̱th Kuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ kä ti diaal ti. Mëë ci raan ruecdɛ mëë cɛ ben ka̱m gua̱n jiäkni kɛ ɣöö ca ben ɣɔam. Kɛ mi ci Kuoth ɛ luäk thi̱n ca ruec ka̱n kä jɛ ɛ gua̱n jiäkni. Ci gua̱n jiäkni rɔ cu rialikä ɛ lat ɣöö bɛ ti diaal ruac kä bɛ kɛ yop ɛ jɛ. Ci raan thil lua̱ŋ kɛ ɣöö bɛ Kuothdɛ, mëë la Kuothdɛ mëë cakɛ, mëë kämɛ tɔ diaal tɔ, cɛ cu pa̱r wec. Ci maran kɛn Kuoth ci thil. Ci lɛ luny ni Kuoth jɔk copɛ raan lɛɛr kɛ ɣöö bɛ nyɔk mi nyuthɛ jɛ nhökdɛ mëë cakɛ jɛ kɛ jɛ. Raan tëëkɛ luɔt nhiam Kuɔth. Mi thilɛ kɔn luɔt nhiam Kuɔth, ciɛ lar Kuɔth thilɛ kɔn luɔt nhiam Kuɔth. Lar kɔn ni bi kɔn thil luɔt nhiam Kuɔth. Ti kɔn kɛ luɔt mi di̱i̱t mi ro̱ŋ mi go̱o̱r Kuoth kɔn kɛ jɛ. Ɛ jɛn mi lät kɔn mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛn ɣöö ram mi kui̱ni jɛn kä jaak nhial mi ci Kuoth ɛ lɛ rialikä. Cuɛ rɔ lɛ luɔc piny Kuoth puɔ̱nydɛ. Ko bɛ ben li̱w kɛ kui̱dan. Ɛn ci Kuoth diɛɛr kɛ kui̱dan. Ɛ ɣöö ro̱ŋ kɔn ɛn li̱w kɛ Yecu. Ca lia̱a̱ Yecu i̱ lia̱a̱du. Li̱w kɛ ɣöö bɛ ji̱ luɔc gɔɔy kä Kuoth, kä bɛ ji̱ luɔc maar kä kɛ Kuoth. Kä li̱w kɛ kui̱dä bɔnɔ. Amäni kui̱ ji̱ gɔaa diaal. Te tëkdan kɛ luɔth nhiam Kuɔth. Mi bi kɔn ɛ ka̱m ti̱i̱t, mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Bɛth in dɔ̱diɛn banɛ kuɛn. Ɛ jɛn Diit ciök 100, banɛ ka̱n ni bɛth 1 bɔ. Bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ɛ jɛn banɛ kuɛn, ɛ ba kuɛn kɔn. Okay. Wä kɔn kä Diit 100, tëë kä page 504. Ɛ tha̱a̱ŋ nyi liak Kuɔth, liak Kuoth yɛn dor diaal, liak Kuoth yɛn dor diaal. Bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn cɛ kulɛ lar gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö yɛn ŋäcɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ Kuoth. Yɛn ŋa̱cɛ ɣöö Kuoth Nhial ɛ Kuoth. Ɛ jɛn ëë nëë cak kɔn. Kä kɛ kɔn nyinkɛ, kɛ kɔn nɛɛkɛ, tin la tiit, tin detkɛ, tin la yienɛ. Amen. Amen. Mɛ ca lar kɔn wanɛ mɛ, min banɛ ŋa̱c, ɛ ɣöö bi kɔn ɛ ŋa̱c ram in cak kɔn ɛ Kuoth. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn mi bä kɔn thi̱n. Ram jiök kɔn ni thilɛ Kuoth mi cak raan, raan thɛɛr rɔ kɛ cak rɔaadɛ. Ram mɔ ce̱tkɛ min ci Baibol ɛ lar ɛ jɛ ram ɛn dɔ̱r mi thil mi ŋäcɛ rɛy tëëkɛ min tekɛ jɛ. Ya tëëkɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti ci ruac ti liak rɔɔk kɛ tin ci kɛn kɛ la̱t. Ram ɛmɛ ram mi ci bɛl ti ŋuan cɛ tekɛ ria̱ŋ mi di̱i̱t. Mëë cɛ ria̱ŋdɛ nɛn cɛ kɛ guic kɛn tëë diaal dee cɛ la̱t cɛ lar i̱ bɛ kɛ däk kɛn thamani diaal. Gua̱th tɔ̱w kä kuak nikɛ bɛ ti kɔ̱kiɛn bɛ mi di̱t ni jɛn la̱t. Mi bɛ kɛ la̱t thi̱n kɛ ɣöö bɛ cu lɔ̱ɔ̱ŋ ni ɣöö dee riɛt pɛn piny ca jiök i̱ ŋäc ji̱ di̱i̱n tëk tëk ji̱ mɔ. I̱ dee woc kä ji̱ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ŋa̱cni jɛ tëk tëk kɔn ci Kuoth ɛ kui̱c in ɣöö jiɛc ɛ kä kɔn. Mi li̱w kɔn in walɛ ŋäc Kuoth ɛ bä li̱w kɔn. Kä mi tëk kɔn in walɛ ŋäc Kuoth ɛ tëk kɔn. La̱nɛ cɛr kɔn kä Kuoth ɛn moc kɔn kɛ tëk. Kä mi cäŋ li̱w kɔn cä lia̱a̱dan kui̱c ŋäcɛ jɛ. Jɛn ɛ jɛn yieen kɔn ɔ rɛy kä tin diaal te jɛn kɔn thi̱n mi ŋot kɔn tɛɛkä. Duut ram yieen kɔn kä guic kɔn. Ɛ jɛn Kuoth ɛ ci kɔn cakɛ. Thilɛ radidiɛn mi dee kɔn gaŋ kä kɛ rik diaal ɛ ti. Ɛ Kuoth tin cɛ lat kɔn wanɛ mɛ kɛ ɣöö jɛn cääkdan. Kɛn diit ti moc kɛn kɔn car bä. Ɛn ɣöö kɛt kɔn kɛ tekɛ kɛ luɔt. Mi kɛt kɔn diit lun nɔ lɛr kɔn Kuoth a lɔaac kä nyuth kɔn a jath lɔaacdan kɛ diit. Mi cäŋ ci dual kɔn bä dee kɔn Kuoth liak kɛ kɛn diit kä tin ci dual kɛ kɔn. Lun nɔ Kuothdan ci kɔn kam diit kɛ wä bi kɔn ruac kɛ jɛ. Bi kɔn puany kɛ kɛ kä laŋ bä kamdan kɛ Kuoth. Kuoth thilɛ pal mi dee kɔn wä thi̱n wä kɔn puɔth puany ɛ thil diit. Lun wä kɛn diit puɔny kä liak kä Kuoth. Gɔw kɛ kä nhɔk Kuoth kɛ ɛ jɛn kämɛ kɛ kɔn kɛ jam. Kɛ wä kɛn diit jakä diit ɛ muc kä kɛ mi ci Kuoth ɛ kam kɛ ɛ ɣöö bikɛ diit kɛ kɛ nyuuthni ti ci Kuoth kɛ kam kɛ. Ɛn täämɛ kɔn nɛy tin cakɛ diit ci kɔn kɛ cak kɛ nyuuthni ti ca kam kɔn, cak kɔn kɛ rɛy bɔk kɛn ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan ala bok diit. Rɛy kɔn ti ca cak ɛ nɛy ti kɔn. Jɛn mi lät kɔn kɛn diit diaal dee kɛt kɛ kɛn Baibol ɛmɛ mi cɔal i̱ diit. Kä kɛn cak kɛ thi̱n ɛ nɛy tin cak kɛ bä. Tin dee kɔn kɛ guɔ̱ɔ̱r kä bäth ni ti̱ti̱ kɛn ti ca wee Kuoth cɛ lar, ca lar inɛ. O Kuäär, a ji̱n Kuäärä. Ɛ liak dee kɔn a kam Kuoth ɛn ɔmɔ kɛ tin ci kɔn kɛ nɛn ilɛt kɛ Kuoth. Ɛ mi ci ram mi cɔal i̱ Michael a lar ɛ mi ce̱tkɛ nɔ. Ci ram kɛl wee, who am I? Ɛ ɣän ŋa? Cɛ kum Kuäär kädɛ cɛ yak. Kɛ go̱o̱rɛ jɛ bɛ ram ro̱ŋ ni jɛn bɛ kam liak kä jɛn. Kɛ kui̱ci ŋäc cɛ ram min bɛ kä jɛ cɛ ŋa̱c min jakä kä ɣöö ba ŋa. A ram kɛl i̱ duɔ̱ɔ̱p in bi coth kɛ ɣä rɛc. A jɛn duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth a rialikä. Bi kɔn a ŋa̱c bɛ dhil tekɛ dup da̱ŋ rɛw, tekɛ duɔ̱ɔ̱p in wä ɣɔw kɛ jɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p in wä nɛy tin ci Kuoth ŋa̱c i̱ cɛ, nɛy tin ci Kuoth ŋa̱c i̱ cɛ diɛn bikɛ coth kɛ jɛ. Ci ram mɛ jɛ lar in ɣöö bɛ dhil coth rɛc kɛn duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth a rialikä. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ŋäth kɛ nɛmɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p in bi kɔn jakä räth kä Kuoth. Min bi kɔn cuɔth ɛ kɛ jɛ. Ca wee tëëkɛ luɔt ti ba dhɔri wäl. Ti dee kɔn luɔ̱ɔ̱nikiɛn go̱o̱r ba thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ banɛ kɛ wä jek thi̱n. Banɛ kɛ jek kä Baibol. Kɛn thuɔ̱k diaal tin tekɛ luɔ̱ɔ̱ni tin dee kɔn naŋ kä Kuoth a gɔaa. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ banɛ kɛ jek thi̱n. Dämaari kɛ nyimaari. Min dhiecdiɛn cɛ lar i̱ Kuoth gɔaa i̱. Ɛŋu gɔaa kä Kuoth ɔ? Diɛw jɛ ti diaal ti jur kɔn kɛ ti. Tëëkɛ ti luäk kɔn ti ca la̱th rɛy jɔk. Kä kɛn ti ca la̱th rɛy jɔk tɔ. Go̱o̱r ji̱ tiecni tin ci ŋɔak la̱th thi̱n go̱o̱r kɛn kɛ kä kɔn. Go̱o̱r kɛ yio̱w kɛ kui̱ duëël. Go̱o̱r kɛ yio̱w kɛ kui̱ buɔy kä min ca la̱th rɛy jɔk. Go̱o̱r kɛ yio̱w kɛ kui̱ pi̱i̱ni. Amäni nyin tha̱t diaal ti tha̱t kɛ naath la energy. Kä tɔ diaal go̱o̱r kɛ yio̱w kɛ kɛ. Kä mi guic kɔn cäŋ. Lɛpɛ. Mucɛ kɔn lɛth. Thilɛ mi gɔk thiec Kuoth ɛ kɛ kɔn. Kä mi guic kɔn kɔc. Mi ci piny lɛ lith bɛ kɔc nööŋ. Thilɛ mi thiec. Kä jɔm min ku kɔn lɛ moc kɛ gɔɔy. In ca kɔn kä yiëë. Min ci Kuoth rialikä. Thilɛ mi käm kɔn ɛ Kuoth. Kä nɛy tin ca tɔ̱tɔ̱ bɛ la̱t kɛ buɔ̱mdiɛn. Thiec kɛn kɔn kɛ ŋuak. Duŋ ku Kuoth pay kɛn cäŋ kɛ tɔ diaal ɛ buay buay dee kuɛ kɛ jakä thil dee ɣɔw tëëdi. Ɛn dee ɣɔw jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn i̱ wä nhɔk Kuoth kɔn cɛ ti diaal ti cɛ kɛ ka̱m kɔn, Kuoth gɔaaɛ kɛ wä cɛ kɔn ka̱m ti diaal ti ci kɔn kɛ dee luäŋ kɛ jek. Kɛ gua̱a̱th mɛ canɛ thuɔ̱k kä cäŋ jol kä juɔk. Ɣän i̱ banɛ rɔ nyɔk kɛ jek kɛ cäŋ ɣɔrɔnɔ. Kɛ nhök Kuɔth kɛ jɛ. Kä luɔ̱nyɛ jɔk kiɛ kuɛn nɛɛkɛ kɛn ti cia liŋ ti kɛn cäŋ ɛ jöl ɛmɛ. Ɛ kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ jɛ. Ca te lac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ca kɔn ka̱m ŋi̱i̱c mi gɔaa kä cäŋ ɛ nhiam. Kɛn gua̱a̱th ɛmɛ bä gat cut bä thiec kɛ ɣöö dee gɛk kɛ pal i̱ cɛk cɛk kɛn ŋi̱i̱cdan lesson ɛ nhiam ɛmɛ kä go̱o̱r nɛ bia luny jɔk run. Kɛ thiec ɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö kuäär Kuoth nhɔk kɔn i̱ di̱i̱t i̱ kä jɛn la cääkɔ. Kä jɛn la kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔni. Ɛn moc kɔn kɛ pal i̱ cɛk cɛk banɛ jɛ cu gɛk. Thank you. A jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Lɛn i̱ lɔc tɛth kɛ ti diaal ti cakɛ liŋ ti Kuäär. Kɛ ŋi̱i̱c in ci ka̱m kɔ. Ŋi̱i̱c ca̱ŋ jol mɛ kɛ juɔk. Ɛn ɣöö a ji̱n Kuäär mi ruëëc. Cakɛ jɛ ŋa̱c Kuäär. Ɛn ɣöö ji̱n Kuoth kɛl kärɔa. Mi ro̱ŋ. Cakɛ jɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö ɣɔw mi bi luk ji̱n. Kä moc jɛ moc ji̱n. Kä gaŋ jɛ ji̱n. Kä tiit jɛ ji̱n. Amäni kä gaŋ jɛ. Kä rik diaal tin tuɔɔk wi̱i̱ mɔ. Ɛn Kuäär ci ni kam liak kä ci ni kam puɔ̱ny. Jak ni ti̱ti̱ kä cup rɛy da̱a̱ gɔaa kɛnɛ cɛr kɔ kɛ Yiëë thuk kä dumen gɔaa. Bo̱th nɛy kɛ luaŋ bum kädu. Ti ni ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔ. Amen. Amen.